Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristu. Nukuri baje sinobabesha, Imana yacu ni Imana idasanzwe, ni Imana ntacitinya kubayo, nta na hamwe izotinyira gukora, kubera izi yuko ico itazokorako kizokubera ikizoza kuguheraheza, ico shetani azoza gukoresha kugira kigupasure, kikumene. Mugabo Imana iraza igakora ibintu uvuga uti wowe nyene, uti: "Imana, none uranyanse, urankunda canke ntunkunda? Harya uranyiyumvira canke ntunyiyumvira?" Kunkarira je ndibuka igihe namaze gamana ndiko cencene mu ntango y'urugendo rwanje n'Imana, ndiko ndabona ingene ibintu binyaraguritse guhinduka n'ibiki byose, ndiko ndiyumvira: "None Mana, harya vy'ukuri, none harya uriko urankarira kubera iki?" Ndibuka ndanasenga mvuga: "Mana, subira ufyinishe." Mugabo gufyinishwa kw'Imana si ugufyinishwa tumenyereye ngaha. Kugukunda kw'Imana si ugukunda ko kuguma kubwira ibintu byiza. Gukunda kw'Imana ni ukuri, ni ugukunda burimwo ikugorora. Amen. Nibwo rukundo, kuko haranditse ngo abo Imana ikundira bakosora. Amen. Urumva urukundo rw'Imana ko ari ukudukosora. Je narinze ngo nukumfyinisha, ngirira ibyo nshaka, nkorera ibyo nshaka, ibyo nsabye byose bihezagire, yo ibintu uko nabishaka. Aho sinarinzi yuko kurya Imana iguhezagira mu kubaka ibintu mu buzima bwawe, mu kuguha ibintu, haleluya, vyiza n'ibiki vyose, harimwo n'umuhezagiro mu vy'Imana imena, mu vy'Imana itwara, ikuramo mu buzima bwawe. Ivyo uja kubimenya ari uko umva kurya mvuga ngo ijambo ry'Imana rirahindura ubwenge bwacu, riraduha kubona ibintu ukundi, kumenya Imana. Mugabo hariho na Mpwemu Yera agufata muri vya bihe bigoye. Urumva Imana iraza, we nyene araza ariko arakunyukura, ariko arakubwira, mugabo akaba ari we nyene agufata, aguma akubwira ati: "Mwana," n'umuhoza ati: "Komera, komera, turi kumwe." Kandi rero urumva ukomejwe, umenga sinzi, araba ikintu n'ukuri kidasanzwe, kuko nyene aba ari ivy'Imana. Amen. Ni ukuvuga yuko ibihari n'ibidahari biba vyose imihezagiro. Amen. Ivyo yari yigeze kuguha ikabitwara, canke ivyo ikuhaye bishasha, n'ivyo wowe ubona ngo si vyiza, mugabo akaba ari ibintu bivuye ku Mana muntu, ni ukuri n'imihezagiro. Amen. Dushobora kutaba tutarakibona nk'umuhezagiro, ariko ni umwanya muto kugira ubone umuhezagiro urimwo, kubera rica Imana, kubera Imana yo nyene ari umuhezagiro kandi ariwe soko y'imihezagiro. Aleluya. Urumva rero, ndibuka narabahaye n'intahe n'ingene Imana yamenaguye ibintu vyose, sinovuga amashuri, novuga umutima nari nshize kuri ayo madiplôme, ku buzi nakora, novuga gute, uko n'umuntu yambona, ibintu vyose Imana iraza irabimenagura, ibigira ubusa, kugira je nkabona umenga iranyanse, kumbe yari rwo rukundo ariko irangorora. Haleluya. Ngo urumva ko ab'Imana ikunda ibagorora. Hama mugabo ndibuka n'ikindi gihe hari ikibazo Imana yambajije, ni ibintu biri biteye ubwoba n'ukuri. Ni ikintu Imana uyiteze, witege ibintu biryoshe, bitwenza, bikugirira neza, mugabo witege ko n'ivyo birimwo gukara, birimwo kukubwira ibintu uvuga uti: "Yo, uravyubahuza, ivyo bimeze gute?" Harimwo urukundo, iriko iragukorera neza, kuko ivyo itazoza gukora, ico kintu idakozemwo, itivanzemwo, itaguhaye kwiyumvira hakiri kare, kumenya hakiri kare, shetani we azokorera muri uko kutamenya. Shetani azomenya we kwinjira aho hantu, ihagiriremwo ibi bica ahaprofitiremwo, ahacemwo, yinyavyemwo, aze akugirire ko inabi.